Xav Tswv Dab, zoo sab txais tos peb txhua leej txhua tus nam txiv kwv tij neej tsa, hab ib tsoom viv tsoom yau, txhua leej txhua tus nyob deb nyob ze, ua tsaug ntau sawv daws twb tuaj saib txuas peb lub tsev kab tab tsho lub no. Kwv tij Hmoob Muas Tsho, mej tuaj tsham txuas peb lub tsev tab tsho na, txiv lam peb yuav ua tsaug tau mej txhua leej txhua tus muaj txuj kev haum xeeb. Vim has tas peb lub tsev kab tab tsho Hmoob muaj muag xws li tab, tab laug, tab tsis muaj laug, tab dawb, tab dai hawm, hab peb muaj muag txhia yam tsho laug, tsho hlaws, hab muaj muag txhia yam sev, taub, kaus mom, qhwv laub, txhua txhua yam. Tseem ceeb li peb muaj nqe nqe rau ob hnub 22 lub 12 hli, hab 22 lub 12 hli. Yog li ntawd mej sawv daws cia li tsis maj tuaj txuas tuaj saib peb lub tsev kab tab tsho na. Tej los koj ib lus tom no kwv yees koj ntsis yog, koj tej koj tuaj txuas peb lub tsev kab tab tsho koj pum zoo li cas na? Ua tsaug rau, ua tsaug rau, hnub no yog ib hnub kom zoo kawg peb tuaj rau lub teb chaws Qaab Teb na. Hnub no lub sij hawm no yog xyoo 2014. Peb tij laug Num lub tsev neeg hnub no nws twb zoo sab nws qheb tau ib lub kab rau hnub no peb cov kwv tij neej tsa nkawd nyob rau qhov chaw qhov chaw peb twb tuaj koom hab tuaj yuav tuaj nrug xauj. Tej kws nyam yuav no ces sawv daws nrug paab yuav, tej kws tsis nyam yuav los paab tuaj nrug xauj kom sawv daws zoo sab rau hnub no tej hauj lwm tab tom Yog li koj txiv ntxawm koj pum has tas cov tab tsho no muaj txaus li kws cov puj tub nyuam sawv daws txuj kev nyiam los tsis tau? Kuv pum tau has tas muaj ntau yam txaus rau cov laus mas tsis tshua sib pim tab sis cov hluas no ces twb yog muaj ntau cov kws haum hab zoo tshaj plaws rau cov hluas lawm. Yog koj txiv ntxawm koj yog ib tug qhua koj xav tas yuav ua li cas rau hab rov tom ntej li mam zoo coj los rau kwv tij neej tsa sawv daws los haum lub sab na. Ua tsaug rau cov hauj lwm kws tab tom npaj ntu lub sij hawm na yog zoo heev, muaj puj nam txiv neej ib nraag coj los xyaw mas zoo heev tshaj qhov no lawm. Ua tsaug ntau na. Ua tsaug koj ntau na. Muam Xeeb, yog li koj tuaj txug lub tsev kab hnub no koj pum zoo tas li cas nyob ntawm koj nqa tus koj xav xwb. Nyob li ntawm kuv, kuv pum tej txhua yam nyob rau lub kab no nws zoo heev, hab nws yog ib yam kuv nyiam heev. Muaj tej khaub ncaws zoo dai hlaws hab nws kuj tsis dai hlaws los nws kuj ntxim siab heev. Yog tias leej twg tau tuaj ntawm lub kab no ntshe leej twg yuav zoo siab heev hab. Pum tej khaub ncaws ntshe nws yuav nyiam hab, vim rau qhov muaj tej tab dawb hab tab tsis dai hlaws hab txawm tias tab laug tej hab tej, hab tej khaub ncaws uas yog tshee npaum hab nws zoo heev. Nyob rau ntawm kuv, kuv nyiam nws heev. Yog li ntawm koj muam koj pum zoo nqi tas li ntawd haum hab los yog kim los yog xab nyiaj? Nyob li ntawm kuv saib mas nws kuj yog haum lawm xwb. Yog tias leej twg tseem hab ntshe los yeej thiab tab sis kuv saib lub nqe ntawm no nws kuj haum rau ntawm ib txhua txhua tus yuav vim rau qhov muaj qee tus lawv mus nws kuj tau sab ntawm no tiam sis lawv twb yuav tag lawm hab. Kuv saib nws zoo heev. Ua tsaug koj muam na. Yog li kwv tij Hmoob Muas Tshuaj peb cia li sai li sai tau peb tuaj tsham txug peb lub tsev kab tab tsho Hmoob nyob ntawm Muas Tswv Zam xav Tswv Zam Hwm Ka Rooj Nkooj no. Vim tas peb muaj muag tab muag tsho, muag tab hlaws, muaj txhua yam kaus mom ntaub xaws tab tsho rau peb ib tsoom Hmoob kwv tij neej tsa sawv daws. Yog li ntawd peb sai li sai tau tuaj saib tseem ceeb li hnub 20 hab 21 lub 12 hli 2014, peb tsuas muaj muag nqe 20%. Yog li sawv daws sai li sai tau, rov tom ntej los peb tseem yuav muaj ntau ntau lub koob tsij coj los ua rau txuj peb hab peb sawv daws txhob ua sab nyav hab txhob poob sab, peb sawv daws tuaj tsham tuaj saib tau ua tsaug ntau.